Hiyar baade añárar fura Arkanor híro muhtaram jonab komandar, sobse ala komandar, añárar Ustad Háled sáheb, Allah taalaye tañr mehénnotoré kobul gorouk. Añárar muhtarame añárar mojlisor maze hotá rakíbo, añára fúniyaré beggúne itminani hásil gorim. فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taalar beintaha cúkuriya. Hon hotár fore óile Arkan Rohingya Salvation Army re Arkanor zominor bútore aijja añárar amir Abu Ammar Jununi mehénnotor duara, añárar amir fura Rohingya koumor lidaror mehénnotor duara aijja añára. Yar baade añí Arkanor zominor bútottin nizor Rohingya koumor azadi edde zulumottún nelibálla buliyóre, Arkanor decólla buliyóre, mehénnot edde kurbani diyóre ar cóhid óiye de báiyain ókkol din asé, tará cúhada ókkolore Allah taalaye kobul gorí louk. Tarare Allah taalaye ala jonnotor Ferdous nosib formouk. Añára fura Rohingya koume, fura 40 lak duniyar moijjé ze honó zagat así, añára honó halotor moijjé Arkanor zominor moijjé nizor Rohingya koumor azadilla buliyóre cáhadot óiye, itarare honó halotor moijjé forai no fariyum. Ar ítarar maa baf ókkolore, ar ítarar bou boin ókkolore añárattún hár halotor moijjé saiyóre za foribó, ar tarare asé Allah taalaye asé sófor ata formouk. Yar baade Arkanor zominor Rohingyar koumor azadi edde decólla buliyóre ziyólor bútore zerún niki báiyain ókkol asé, hoctor moijjé asé, e tarár bafma ókkolore, ar tarár bou fuaindóre sófor ata formouk, ar tarálla fura koume añára dua goríyum, tarár dase muckil edde tokolif ókkol asan ói zaiboi. Allah taalaye incáallah honó halotor moijjé muckil hodin hámic kor no rakíbo, Allah taalaye dase asan gorí dibo incáallah. Yar baade añí añár nojuwan ókkolor yián onora fúni loiyó. Alhamdulillah, Arkan Rohingya Salvation Armyr nojuwan ókkol ar Arkan Rohingya Salvation Armyr special force ókkol aijja onorar muúnge, fura duniyar muúnge házir óiye de, alhamdulillah, Arkan Rohingya Salvation Armyr operation special force, alhamdulillah, aijja Arkanor zominor bútore Rohingya koumore zulum goijjé de endilla mot bagi e terrorist ókkolore mariyóre lare ekko solot asé. Alhamdulillah, inor lare kamiyabi hásil goríyóre aijja añárare kúcir mojlis banabar, alhamdulillah. Ar fura añárar din niki nojuwan bái ókkol asé, inore asé, zagar moijjé dola óiyore, Allah taalaye asé, kúcir mojlis banabar de yiánor beintaha cúkuriya, alhamdulillah. Ar Arkan Rohingya Salvation Armyr nojuwan bahádur báiyain, Hí hotá yían mone rakíba. Aijja añára Arkanor zominor moijjé añárar Rohingya koumoré zulum goijjé ré, Rohingya koumoré gór bari sára gorí felaiyé dé, añárar zibá mog bagi e terror group asé íbaye. Aijja hínor nizor right edde, nizor azadi hásil goríbolla buliyóre, Rohingya koumor bútottún nojuwan ókkol uriyóre, añárar azadi hásil goríbolla buliyóre, Allah taala ede asé, añárar nojuwan ókkolore diyére, yián beca beci cúkuriya, alhamdulillah. Ar ARSAr nojuwan bahádur báiyain, añára honó halotor moijjé himmot no háraiyum. Añárar sáte Allah asé. Allah taala ede asé Kuranor moijjé hoó diyé, "وكفى بالله وكيلا." Allah uggwá wokil kafi. Aijja añárare alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala ye zaga zaga hár wokte wokte modot goríyore, modot diyé alhamdulillah, nusrot ókkol añára faiyí alhamdulillah. Mor nojuwan ókkol, aijja Allah taala ede asé añára Laidunor lorai goríyore, Allar nusrot añára dekí alhamdulillah. Allah taala ye keén nusrot gorédde. Añára dilor bútore honó halotor moijjé dor hoó de yián, himmot hoó de yián, honódin háraiyum incállah. Alhamdulillah, Allah taalar cúkuriya. Mog bagi e terrorist ókkol zedún kuwot loiyóre zeto gañçi aiccé, alhamdulillah, añára de fura duniyare hoó diyé, endilla mog bagi e terrorist group or tarare hoó diyé, tuáñra aiyó, añára tuáñrar loi welcome, añára kúci, alhamdulillah. Añárar loi lorai goittó aiccé, alhamdulillah, tará de asé duniyattú ahéri rastar moijjé giyói, ar tará saman ókkol añárare Allah taala de asé fabaiyé. Alhamdulillah, yián eri nusrot. Endilla fura Arkanor zominor moijjé mog bagi e terrorist group, onora yián fúni loiyó. Añárar lorai aijjó cúru, aijjó cúru. Incállah, Arkanor zominor bútottún añára honó halotor moijjé añára no neliyum, añára cáhadotoré loiyum de. Fura koume buzí loiyó. Alhamdulillah, añárar fata nusrot, añárare Allah taala ye dedde, añára de asé, añárar amir Abu Ammar Jununi, fura koumor lidar Abu Ammar Jununi, hafizahullah, etaat hukumore maniyóre añára así de ótolla. Añára honó halotor moijjé duniya ikule de ikule zai faribó de, añárar amiror etaatore undúic edde bicor no gorim, incállah. Alhamdulillah, añárattú Arkan zominor moijjé zaga zaga añárattú fóuj asé, ek zaga no. Alhamdulillah, añárattú aijja añára kúci mojlis hísabe kaim goijjí, añárattú fúañre lorai asé, alhamdulillah. Fura Arkan zominor moijjé asé Arkan Rohingya Salvation Armyr fóuj ókkol. Honó halotor moijjé añára no neliyum, incállah. Ar añárar zedún fóuj ókkol asé, yián no táiyo. Arkanor azadi sára de asé, Arkanor zominottú neliyum de. Arkanor mariyóre Arkanor azadi loiyóre neliyum de, yián buzíle, incállah. Yótolla añí fura Rohingya koumore yián zanai didde, onora alem ulama, mastor, daktor, endilla awam ókkol zedún asé, añára mili zuliyóre ei woktor moijjé añárar asé lami ziloi, añárattú ar honó wokto nai. Yótolla añára Rohingya koum, Rohingya koum, Rohingya koum. Amir Abu Ammar Jununi. Zindabad. Añára fura Rohingya koumor lidar Abu Ammar Jununi. Zindabad. Jan di. Rohingya koumor azadi. Azadi. Loiyóre zai incállah. Alhamdulillah, añár nojuwan báiyain ókkol. Alhamdulillah, añár nojuwan báiyain ókkol. Arkan Rohingya Salvation or nojuwan báiyain ókkol. Alhamdulillah, Allah taala ye zendilla gorí niki larái goráiye añáráre zaga zaga Allah taalaye kamiyabi diyé, alhamdulillah. Endilla muúmikká yó añára mari mari yóre